Тӑван чӗлхе пуянлӑхне, янравлӑхне туллин уҫса пама сӑвӑ-юрӑ пулӑшать. Чӑн-чӑн поэт сӑмах вӑйӗпе темӗн те тума пултарать. Ыррине мухтама та, усалпа кӗрешме те, ҫепӗҫ туйӑмсем ҫуратса юрату ҫулӑмӗ ҫунтарма та. Анатолий Смолин ҫавӑн йышшиччӗ. Тепӗр тесен поэт ҫинчен иртнӗ вӑхӑтра калаҫни тӗрӗс те мар. Унӑн сӑввисем халӑх асӗнче пулсан, эппин вӑл хӑй те чӗрӗ. Анатолий Смолин хайлавӗсем кӗнекесенче упранаҫҫӗ. Унӑн сӑввисемпе вуншар юрӑ хайланӑ. Вӗсем те ҫынсен чунне тарӑннӑн кӗрсе вырнаҫнӑ. Мӗншӗн тесен пӗринчен тепри сӑнарлӑ, пӗринчен тепри чуна ҫывӑх. Аннене суйламаҫҫӗ, ма тесен вӑл пӗрре. Аннене хурламаҫҫӗ, вӑл ҫуратнӑ пире. Сана вӑхӑт илеймӗ ачусен чӗринчен. Анатолий Смолин хӑй те ачисен чӗринчен тухмасть. Хӑй ҫуратса ӳстернӗ ачисен кӑна мар, ҫамрӑк ӑру чӗринчен те. Поэт ҫуралса ӳснӗ Куславкка тӑрӑхӗнче саккӑрмӗш хут ирттернӗ Смолин вулавӗсен фестиваль ҫакна тепӗр хут кӑтартса пачӗ. Самана, эсӗ вӑхӑт таппи, ӑнтӑлу, ҫӗнелӳ, тӗрӗслев. Самана, эсӗ пурнӑҫ юппи, уттуна ыйтнинчен сӑнама, эп таҫти инҫетри хӑна мар. Пит нумай пире вӑл пачӗ, уҫӑ сасӑ виҫ пуҫ. Ак ҫаманкӑ вӑй-хӑвачӗ, пӑлхаса тӑрать ҫӑлкуҫ. Анатолий Смолин сӑввисене пӑхмасӑр калакансем ҫулсерен йышланса пыни савӑнтарать. Анчах шухӑша яракан сӑлтав та ҫук мар. Ачасенчен нумайӑшӗ поэтӑн тӑван чӗлхепе ҫырнисене мар, вырӑсла сӑввисене суйлать. Ҫакна пултарулӑх ӑмӑртӑвне хаклакан тӳресем те асӑрхарӗҫ. Шкул вырӑслантарать ачасене. Ашшӗ-амӑшӗ ним те тӑваймасть пулмалла, е кӑмӑлӗсем ҫавӑн пек. Вот ҫавӑн пек чӗрене ыраттарса паян эп лартӑм итлесе. Анчах лайӑх енӗсем те пур, тӑрӑшакансем те пур. Вӑл ман шутпа ҫакӑн пек Смолин вулавӗсене малашне те ирттерсессӗн питӗ лайӑх пулмаллаччӗ. Питӗ малашне те ҫак чӑваш поэзине, чӑваш чӗлхине малалла вилме парас марччӗ. Кунта Анатолий Смолинӑн хӑйӗн пултарулӑх сукмакне аса илни кӑштах чуна лӑплантарать. Поэт ҫиччӗмӗш класа ҫитиччен вырӑсла кӑна ҫырнӑ. Сергей Есенина евӗрлени те самаях пулнӑ унӑн. Кайран вара Петӗр Хусанкай поэзипе паллашнӑ хыҫҫӑн чӑваш сӑмахӗсемпех хӳхӗм те вирлӗ сӑвӑсем ҫырма май пуррине ӑнланса илнӗ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче кун сиктермесӗр тенӗ пек поэзийӗн кӗтрет кӗтесӗнче чӑвашлӑха туптанӑ. Паян кашнин сӑн-питӗнчех поэзи асамӗ вылярӗ. Чуна йӳле ятӑм, ҫунат хушрӑм. Мӑшӑрӑн Анатолий Семеновичӑн шанӑҫне те тӳрре кӑларасчӗ. Ҫул пилне, сунӑмне асрах тытасчӗ. Ҫунтӑрччӗ пирӗн кӑвайт, ҫунтӑрччӗ ҫуттӑн пӗрмай. Эсӗ манса ҫеҫ ан кай, вӑл ҫунмаллах. Ҫунать-ха кӑвайтӑм, ҫунать.